Ai den khou, aden khou na lungc kam bammei pu den khou ma. Ta den den ma. Kasu ni ma. Ni tuang ti bam ni tuang. Ni tuang ti bam ni tuang. Nang Thanagong Glorious Day Delhi team tuang sei nap tu kahow bam the. Brother Obadiah, Brother Lansingam. Dungc tu tap tam tu mei kanei rana. How hei. Pou Ganthuilung bam the. Pou Ganthaumei. Ganthau Liangmei the Delhi team khou. Tuai dai. Gan tuai dai pou. Guaylung zan sin de. Delhi kamei team nai mai de. Kailuang tu kha tu mei sam salou na. Nunc nunc di cho ta. Tuang rian re re na dum the mansei ganv. Around more than 20 tau swna thu present sw bammei, 20 present sw bam e. Kumna gang dat nimei ni sek naina bam e. Mundui. How hakna tu bam di he. Anei Apilau. Sister Pazel le. Star le. Bai baihmei guanglou makmei azu kataanv kataanv baina bam twmei thu. Sei hei sin tina thuy gaymei mei tingmik the twna khat lou tuang the brother Jesse. Bam the. Tuai dai. Guaylung zan khou thau suang tuang e. Mei sing tang the. Suakmei sing ha. Meic gaymei tuang view. Nap tu bammei meng. Video camera thu how mak khe, cameraman thu. Guang puna thaymei. Nam bammei pu thu. Hei lang ni the, arammei sei guang tang bammei ganv nai. Tu bammei. Tum the. Ngai the. Ta thu ani tu hang sw pun the. Pana ani pagam ni dei. Ta Thanagong anthem. Delhi party. Tuan thau lai zianmei zauc how. Mang gayna tat khwan tho. Ai zianmei zauc how. Mang gayna tat khwan tho. Kang mei nai puang ai. Kan dia lung dan zan dan ai. Kan dia lung dan zan dan ai. Zin kai pu man zan dan dan ai. Zin kai pu man zan dan dan ai. Guang pu rui damclou e thei. Guang pu rui damclou e thei. Tha na kai luang tha zin kai e. Kan thau lai zianmei zau how. Thuan thau lai zianmei zau how. Mang gayna tat khwan tho. Mang gayna tat khwan tho. Hei tang gaymei nai puang ai. Tang gaymei nai puang ai. Ngai gay khou, thuanc ku ding the, guanglouna bammei, guanglouna bam gaymei, mansei kaguayna ta. Sarin tiram thuanc ku the. Dui, good night, bye bye. Bye bye.